Banɛ jiɔ mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ lär tin banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ picture ni tin kɔn dee car in la̱a̱t ɛn walɛ. Kä ko̱rdan ci tuɔɔk kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit la kumɛ SSPDF. Guäth in ci ko̱r yikɛ tuɔɔk thi̱n banɛ kɛ lat, ban ruac kɛ kui̱ wä diɛɛr, ban ruac kɛ kui̱ wä laŋ. Kɛ picture in ti gɔw. Ɛn walɛ kɛ nhiam ɛ kɛn kɔn wä nhiam gua̱a̱th ɛmɛ kä report in banɛ kuɛn go̱rɛ jɛ bä ruac kɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy kɛm kä min ti Nuɛr thi̱n rɛy kä Gambela. Kɛn riɛk dan ci tuɔɔk kä Gambela bä. Banɛ jɛ liŋ riɛk ci tuɔɔk kä refugee camp. Kɛn riɛk dan ci tuɔɔk kä tin cual kɛ i̱ dhor Nuɛri kiɛ Nuɛr villages kɛ report pay nööŋ gua̱a̱th mi ci bär ci kɛn Nuɛri kɛn kɛ mak thi̱n. Ba report banɛ jɛ liŋ kɛn. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam gua̱a̱th ɛmɛ go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kɛ mi tëë mi ci bɛ rɛy gua̱a̱th bi jɛ cua liŋi. Kiɛ bɛ mal cua cupɛ kä ji̱ kɛ go̱r kɔn dee kɔn diaal kɔn lat kɛ rin dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuni kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Dee kɔn report tɔ̱tɔ̱ dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k kɛ go̱r kɔn bar mi naan tuɔɔk banɛ jɛ ŋa̱c. Bi kɔn report kɔn din ci ben kiɛ ci wä den laat banɛ kɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛn. Kä jɛ report ɛmɛ go̱r nɔ bi subscribe ci mɛn cɛ yɛ la in wän. Mɛ nhiam canɛ jɛ kɛp ɛmɛ dhɔr cual kɛ Kulɛ 2. Kä refugee camp ti rɛy wec kɛ Gambela min ti Nuɛr kɔn ti kɛ thi̱n cal rɛw ti kɛ kec ti ci waŋ. Kɛ ti tɔ̱ cikɛ waŋ a wa kɛn duël thilɛ mi ca jek thi̱n. Thilɛ kuak ti ca luäk thi̱n ɛ lo̱ go̱r kɛn luäk ni mɔk tuɔɔkä kä refugee camp kä Gambela. Nɛmɛ kɛl mi di yɛn liŋ. Riɛk rɔ̱diɛn ci nyɔk tuɔɔk rɛy dhuan wɛrɛ nyɔk Kakuma camp. Kä Kakuma ca lat ɛn ɣöö ci Nuɛri ci thuknikiɛn kiɛ dhorkiɛn cikɛ waŋ. Nɔmɔ mi cɔt lar rɛy wec wi̱nɛ mi kä Kakuma camp. Kɛ lɛr bɛc bɛc kɛ rɔ ti̱ti̱ kɛ kui̱ refugee guäthin kɔn cuc kɔn thi̱n. Kɔn a wee kä breaking news ɛn dɔ̱diɛn ɛn banɛ liŋ, kɛn kɔn wä nhiam go̱rɛ nɔ ji̱n bi subscribe ko bi tin kɔn lat kɛ gua̱a̱th bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Breaking news ɛn nhiam jɛnɛ. Kä Gambɛlɛ kuɔl la dhɔrɔ cɔl kɛ Pul Dɛŋ min ti Nuɛr ti kä thi̱n, kɛ gua̱a̱r run waŋ ɛn daan cɛ jɔɔc cɛ gua̱a̱n ɣöö ci bɛr cikɛ Nuɛr ikɛn kɛ mak. Gua̱a̱th mi tin na mac thi̱n kɛ rɛc mɛy na kɛ rɛc ɛn wɛn ɛmɔ cikɛ na duac mac ca lat ɣöö cikɛ nɛy da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ɛn ɛmɔ mi cɔɔd ɛ la̱t kä Pul Dɛŋ. Bɛr cikɛ ben, cɛ mi ŋäc kɔnɛ la kɔn a liŋ ɛn ɣöö ko̱r tëë rɛy wec kä Gambɛla. Kɛn bɛr tɔ̱ mi cikɛ ben ɔ ca ga̱a̱c bä ci ri mi da̱a̱n la kɔn a ŋäc ni ciaŋ mi ci Nuɛr wä kɛ ko̱r ba Nuɛr ba kɛ nyɔk mi luɔc kɛ jɔk kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Buny. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca Nuɛri ca kɛ nyɔk kɛ mi bar kɛ kɛ kä Pul Dɛŋ. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi nyɔk rɔɔdɛ bä nyɔk kɛ kɛn bɛr la nyuak terrorist nyɔk cɛ nyɔk mi lɛɛdɛ rɔɔdɛ. Kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɔ ci report cɛ ben bä kä Gambɛla nyɔk kolɛ la dhɔr cɔal kɛ dhɔr Nuɛr bɔnɛ mɛ dhɔr cɔal kɛ Makɔt. Makɔt tëë piny wecin cɔal kɛ Itaŋ. Itaŋ tëë piny Gambɛl kä wi̱i̱ tin kɔn ɛ amak kɛn diaal ti kɛ piny Nuɛr zone. Gambɛla tëë kɛ wecin cɔal Nuɛr zone. Min cɔal la̱t jɛ nɛ Makɔt ca na mak thi̱n ɛ bɛr kɛ jɔwdan ca lat wa ca na moc kɛ buɔ̱t bä duundɛ ɣöö kɛ buɔ̱t ɛ pal pual, thilɛ lia̱a̱ mi ca report thi̱n ɛn wi̱nɛ mi, duundɛ ɣöö ɛ jɛn a cɔl la̱t. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c ɛn Nuɛr diaal kɔn tin te ro̱l Ethiopia bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la buny tin kɔn ti la nɛ kɔn kula jakɔ ci kɛn bi wee ko̱r, kiɛ car in bi gaŋ cikɛ jiɛɛn cakɛ naŋ gua̱a̱k ko̱r mi tuɔɔk dhɔr cɔal kɛ mɛ Tigray. Ala tëëkɛ ko̱r mi lɛ rɔɔdɛ kam ro̱l Buny kɛnɛ ro̱l in cɔal kɛ Eritrea. Ala ji̱ Asmara kɛnɛ ji̱ Ethiopia ti kɛn kɛ ko̱r mi tɔt mi lɛ rɔɔdɛ ɛn gua̱a̱th mɔ duundɛ kɛn ni rom. Kɛn ni ti cɔal kɛ Mekelekia kiɛ federal in te rɛy kä Gambɛla gua̱a̱th i̱ cakɛ nɔŋ thi̱n kɛ kɔr gua̱a̱th i̱ dan mëë ci Gambɛl jɛ tekɛ rual. Kam Nuɛr kɛnɛ bɛr cakɛ luɔc jɔk ɛn tämɛ ci duɔth ni nɛy ti kɛl kɛɛl kɛnɛ ti kɔn ti la dec ni ce̱tkɛ dec ni federal. Ala federal government, federal mɛn police ni bä kɛ police ŋäc kɔn yarin ku da̱a̱k rɛw ti Nuɛr kɛ thi̱n kɛnɛ bɛr. Ɛn tämɛ ni mɔ mi lɛ rɔɔdɛ bi kɔn diaal tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö Gambɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi wëë rom bɛ bɛc ɛmäth kɛnɛ ti kɔn cɔal kɛ bɛr kɛ ɣöö ca Nuɛr ca bulɛ luäŋ mëëdan mëë luäŋkɛ ɣöö ca kɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Ɛn tämɛ ti̱ti̱ kɛn kɔn ca rɛn la̱a̱t tɛnɔ, ci bäri kɛn nyɔm mi cäp kɛnɛ kɛn mɛ mi wee kɛn i̱ diaal nɔ bia ŋa̱c ɛn ɣöö biɛn ka liŋ i̱ diaal ti kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Rɛy dhuaaran kä Gambɛla kɛ ɣöö ɛn ro̱l buny ɛ ro̱l an bä kɔn i̱ kɔn cual i̱ Nuɛri. Mi ci kɔn wä ŋa̱c, go̱r jɛn ɣöö dee kɔn can ɣöö dee kɔn support kɛ ɣöö bi ti yɛn tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn biɛn kɛ cua mal a liŋ kɛ kui̱ Gambɛl, kɛn guäthin kɔ̱kiɛn. Can ɣöö kä ben kä major reporting. Kɛ nhiam can ruac kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kä Wudiɛɛr. Ca kumɛ SPLA-IO ca jɛ lat victory, ca kɛ jiök ɛn ɣöö congratulation kɛ victory mi naan ci kɛn ɛ lat kä dee ni SSPDF. Dee ni SSPDF kɛ report ca nööŋ a wa cikɛ jiɛɛn pan kä jɛn mi ca rɛn duɔl gua̱th kɛl kɛn diaal. Ci dee ni SSPDF cikɛ jiɛɛn kä Maiwut, ci dee ni SSPDF ti kɔ̱kiɛn cikɛ nyɔk a jiɛɛn kä Mathiaŋ, kɛn diaal ca rɛn ruɔl gua̱a̱th kɛl. Ca commissioner wi̱n da̱ŋ rɛw ala commissioner Luŋ Cuk kɛnɛ commissioner Maiwut. Nɛy ti kɔn la Nuɛri ca kɛ jiök ɛn ɣöö wiaa yua̱a̱dɛ kumɛ SPLA-IO mac juɔcɛ kɛ kä Wudiɛɛr. Report mɔ mi ca lat mi ben in nhial. Ɛnɔ, kä Lol Gatkuoth, kɛnɛ kɔn Lol Gatkuoth jɛ la minister rɔni, cɛ wä dɔr mɔ cɛ jɛ thop. Ɛnɔ, ɛn mɔ min cɔrɛ la̱a̱t, ci na cikɛ jiɛɛn, wa ko̱r mi cɛ tuɔɔk kä Wudiɛɛr ɔ, kam SPLA-IO kɛnɛ dee ni SSPDF, wan wɛn mɔ cɛ ko̱r yɛ tekɛ tha̱a̱n cuk bä ŋuan. Kɛ kɔrɛ rɛy ko̱r mɔ ca kumɛ SSPDF ca nyɔk mi juɔc kɛ kɛ jɔk kɛ juny mi di̱i̱t mi ca lat ɛn ɣöö cɛ tekɛ list ŋuan i̱ tuɔɔk. Nɛy ti cop kɛ 40 ti ci tɛth niɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, nɛy tin kɔn tin ca report ca jɛ nööŋ. Ni ɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɔmɔ, ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ko̱r raan ci tuɔɔk kä Wudiɛɛr. Wudiɛɛr tämɛ tëë piny kumɛ SPLA-IO ca dee ni kɔn ti la dee ni SSPDF ca kɛ joc. Nɛmɛ jɛn news daanɛ ca nööŋ ɛnɔnɔ. News dɔ̱diɛn mɛn dee kɔn nyɔk kɛ mi lat kɔnɛ, of course, ɛn duŋ Wudiɛɛr banɛ ben thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛn bee, ɛnɔ. Wanɛ kä duŋ Ulaŋ. Ulaŋ kɛ ko̱rɛ ci tuɔɔk pan cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ca kumɛ SSPDF ca kɛ juɔc raar. Ci kuäär raan ɛn kɛɛp Ulaŋ, mɛn la raan SSPDF, ɛ wa jɛn cɛ jiɛɛn cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi bar rɔɔdɛ. La dee ni SSPDF wa ca rin bar kui̱ yiër. Alo ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn wä ci kɛn ɛ kɛp. Tëëkɛ rual mi tɔt mi lɛ rɔɔdɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi la naath ɛn ɣöö ɛŋu mi ma̱a̱k kɛ Ulaŋ kɛ jɛ, ɛ dee ni SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army ɛ wen ɛ kä ga̱ŋ dɔɔr Kiir. Kɛ jɔw ca latdɛ kɛn cikɛ latdɛ run ni ci nɛ ko̱r go̱r duundɛ ɣöö ɛ threat dan ci nɛ receive kä ni ti kɔn ti kɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Kɛn ci nɛ warning thop. Jiɔ̱ŋ nɛ kɛn ɣöö nɛ diaal kɔn in tɛn wɛn ɛmɔ, ti la Nuääri, ti la ordinary people, kɛ jiɛɛr ɛ wec. La̱a̱t ɛmɛ nɛ diaal kɔn go̱r kɛ la̱t ci nɛ kɛ go̱r. Ci kumɛ cɛ jɛ lat jɔk. Kɛ kɔrɛ mëë ci kɛn ɛ guic in state, ci kɛn ɛ go̱r jɛn ɣöö dee kɛ moc nɛ ŋuɛ̈nɛ Nuäär tin te kɛɛl kɛ kɛ. Dee kɛn kɛ moc kɛ mɛc, cu kɛn moc kɛ mɛc kɛn ɛ dɛy. Cu kɛn wä gua̱a̱thdan te gaŋ dɔɔr Kiir thi̱n kɛ kumɛ SPLA-IO kɛ Nuer White Army kɛ buɔ̱n da̱ŋ diɔ̱k ti jäl kɛ kɛɛl ti kɛ rɛy ruɔ̱p thiee kä Ulaŋ. Ci kɛn go̱o̱r dee wä yuan mac kɛ wec te civilian ti kɛ thi̱n. Mëë cikɛ wee kɛn ŋuɛ̈n Nuɛɛr ɛ tɔ̱, ɛnɔ ci kɛn mac wä yuan i̱ ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO. A jɛn wä ko̱o̱r thi̱n cua yɛ juɔc cua juɔc nɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛ kɔrɛ ci dee ni SSPDF cik yio̱w bä raar ɛ luäk kɛn ŋuɛ̈ni. Kɛ kɛn i̱ tin kɔn moc kɛ na kɛ mɛc wiaa nyieny kɛ nɛ kuni kɛ kɛ White Army ce̱tkɛ yɛ bä. Ɛnɔ ku kɛ na lɔ kuɔth. Kɛ kɔrɛ yɛ a ko̱r mi di̱i̱t cuɛ niɛn thi̱n. Ɛn tɛmɛ ŋot ɛ bä a wa guic jɛn ɔ bɛ tekɛ ko̱r ŋuan ko̱th. Kɛn i̱ tin kɔn ti la dee ni SSPDF wa ca kɛ juɔc raar mɛth ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ wee kui̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Mëë ca report kɛ kui̱ liɛth kɛnɛ kui̱ ji̱ buɔ̱n dee la mëë tɔɔdɛ ca kuɛn pan ɛn walɛ thilɛ information mi ji̱ di̱t mi ci ben. Mëë ca kuɛn ca lat ram kɛl ca jɛ näk kɛnɛ diɔ̱k tekɛ bo̱o̱t ɛnɔ. Jɛn ɛ pan ci tuɔɔk but thiaŋ ɛ wen walɛ thilɛ mi ca report, thilɛ more information ti ca ni nööŋ. Nɛmɛ dee wek kä kɔn diaal nööŋ ko̱r jathin kɛn rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Report ɛmɛ bi wek kä yɛ, kɛn kɔn wek kä tin kɔn ci bi ben, please, dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ki thiec yɛ. Kua channel kua jɛ subscribe, go̱r kɔn nɔ ban channel ban jɛ support, kɛ ɣöö bi kɔn nɛy ti ŋuan bi kɔn ɛ kula jek. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn dan biɛn lɛr buɔ̱m buɔ̱m yɛn ka liŋ thi̱n, ti la̱t kɛ ro̱d yɛn ɛ tämɛ kiɛ tin pay ben ɛnɔnɔ, la lɛr tin ci di̱n. Bia tekɛ mal banɛ jek kä report dɔ̱diɛn, ɛn nyuak jɛ ni kɔ̱kiɛn, bye bye.